Wan dong wagoyo ki gulu me wek waneno kalane, kalane tar, ento waraga pa ladit kigoyo i kala ma bulu ma cal calo polo polo cani. So i nge abicwalo original copy nyo copy kod mua ki bot ladit bot family, kikelo bot family. Ki me aryo bene ladit ooro ciling ma dong ooro nongo nongo aa wa dong ooro ciling wa cakel bot mego ki family wek okonywu me kit me jolo wele ki kany ma ka aa diki ni aromo cwalo i akaunt pa ngat mo ma i gang kany ma ladit ocwalo milion 20 me konyo gang. Ma i dakika acel ki nucu, oye wek adol nyig lok eni-ni i boc. Latinwa Minista Doktor Kenneth Omonna ma en ocung me kaka ka ladit President Yoweri Museveni macalo welo madit i yub pi eni okwano waraga pa ladit lobo kit ma owinyo-ni kun okwongo ki miyo pwoc pi nino matin bot jo ma gubedo ki neno matut ni omyero kiyub yub me po ki pwoyo tic ma yam con latinwa General Bazilio Olara Okello otiyo me neno ni loc ma kikwanyo ki i cing ngat ma dong tye President macon Amin obino i cing gamente ma dong kombeddi watye ka nenone kun okato ki i cing General Tito Okello Lutwa. Medde bene ki waco ni en engeyo ni tic ma latinwa otiyo-ni otiyo tic matek adada i tute me neno ni kikwanyo loc aconya ki i cing Amin Dada. En obedo bene ki gum olo to me bedo laloc pa ngat pa Uganda nyo wilo jo ma gulwenyo lweny matek me UNLA-ni kun ka i nge lacen omiyo dong tera i ting General Okello Tito Lutwa ma latinwa won Minista Okello Ryem lawange tye i kin dano kuca ma tye ka cung pire. En dong otiyo manonok pi nino manok ma nyutti bene wun lwak me Latolim. Bazilio Olara obedo president me Uganda kede pi nucu cawa nyo pi nino. Kong wek dongo cingwa kong muno pwony ye got ma lapene, got ma nyeke pe, got mulingo nam, got mujuko munone full stop. Wan kare meno wabedo president mo ma dong kilwongo ni Bazilio kede ka pi wang cawa manok. I ngeye ki kenyo ma en omiyo loc i cing latinwa Tito Okello Lutwa macalo President, en omedde ki medo rwom me correrye i kit me mony ki i lobo Acholi kany ma i kare-ni eno-ni nen calo en nongo en aye nongo dong rwomme dit loyo i kare-ni ca-ni. Omedde ki kubo kin lutino Acholi ki tiyo tic i kit me mony kun omedde ki neno ni ber bedo ma meggi ki tiyo tic me nyayo lonyo i cinggi obedo maber. I kin jami ma en ongene pire, en aye dano ma romo alip acel ki makato. En odoro wigi kun oneno ni gin gubedo ka puro pama pi kit me kelo lim. Ki kenyo, en bene omedde ki tiyo tic ma pire tek ma omyero wiwa opo, en aye lok me neno ni kuc ki dongo pa anywalli me Uganda i kin jami mukene oneko ducu. En obedo ka tiyo tic pire, kadi ka bed ti en oringo ocito woko i te okono i lobo Ulaya. Ki gum marac dong, Lubanga bene pe oye i kom tute matek ma en otute-ni. Lubanga bilwongo kwone oko, oweko en dong kidwoko paco ma dong tye i canduk. Ento i kine ma en nongo tye makwo-ni, otiyo tic matek me neno ni nya elonyo i ot acel acel ki i kin jami mukene-ni ducu obedo neno ma mege i kare ma dong en tye ka tic ki gamente. Ladit President Yoweri Museveni omedde ki pwoyo wan lwak ma tin watye kanyi ni emito pwoyo wan tutwal pi konyo ki jolo program pa gamente pa party NRM ma tye i loc ki neno ni nyayo lonyo i ot acel acel en aye obedo guti. pa wan anywalli me Uganda ma Lamwor tye iye, Madupei tye iye ni obedo gin ma pire tek. Ka dong en ogiko ki pwoyo wun luyub. Wapwoyo matek. Ka welewa madit tye ka dok piny nyo dok tye ka dolo ni ladit lobo medde ki waco botwa anywalli me Uganda, watye Acholi lamwo makato ducu wan lumado pe ma tin watye i kwer ni eni-ni, ni mito cuko cwiny wan macalo Acholi me neno ni watiyo ki program pa gamente ma tye i loc pi nyayo lonyo i ot acel acel wek wabed i kin anywalli i Uganda kun bene wacung wapore ki del col mukene lobo mapat pat Kenya, Tanzania ki kabedo mukene ni ducu i kit me dongo lobo. Ka dong me agikki en opwoyo luyub ma guyubo yub ma tye i rwom ma malo pi nino matin-ni me po pi kwo pa wonwa, Lieutenant General Bazilio Okello Olara, ka dong olego ni Rwot mucweyo polo ki lobo-ni omyero omedde ki gwoko tibone i kabedo me kuc. Man aye wi lok madongo ma ladit lobo President Yoweri Museveni Kaguta ocwalo i coc ki dong mic ma en omiyo me konyo famili pi gwoko wele ki jami mukene matino tino kun owaco ni cikke ma en emiyo macalo directives kibitiyo iye mukene dong waneno en kicako tic iye cente milion 20 diki latinwa Doktor Kenneth Omona laminista ma cung pi kumalo me Uganda en obicwalo i account pa famili. Pwoyo tutwal aloko man pi Lubangana kacel ki lobona. Rwot me polo kometti wun ducu gum. Wapwoyo matek. Ya, wapwoyo tutwal. Wadongo cingwa pi lok ma dong otum atuma ducu, atika ni lok ma ladit otyeko. Cawa 12 tye ka romo oko, cik pa gamente koni pe biye ki woro madit. Waayo malo wawero lubara me Uganda stanzas acel keken. Oh Uganda.